Kemudian kita membahas masalah Muhammad. Muhammad pada istilah logat orang yang sangat terpuji. Artinya dalam bahasa tu Muhammad tu artinya orang yang sangat terpuji. Terpuji di sisi malaikat, terpuji di sisi manusia, dan terpuji di sisi Tuhan. Ini Muhammad ngarannya. Apabila kita sudah mengkaramkan, memfanakan diri kita dengan Nur Muhammad, dekat diri kita dengan nama Muhammad, insya Allah kita itu terpuji di sisi malaikat, di sisi manusia, dan di sisi Tuhan. Handak kalu terpuji? Handak kalu terpuji? Nah, handak terpuji kita. Karena Muhammad tu terpuji pang di sisi malaikat, di sisi manusia, di sisi Tuhan terpuji. Lalu kita menghubungkan diri kita dengan Tuhan, dengan Nabi, dengan Nabi Muhammad. Satu-satunya jalan kita mengkaramkan diri kita daripada memfanakan diri kita Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur itu nama Tuhan, Nur itu nama Nabi. Muhammad itu nama Nabi, terpuji. Terpuji di sisi Tuhan. Itu orang di sini terpuji. Di sisi manusia dihormati orang di sini. Bubuhan para malaikat menghormati orang di sini. Tuhan sudahnya senang. Nah, ini orang di sini. Itu itu. Ada yang ini kada, manusia membenci. Malaikat bapaling balakang. Tuhan bapaling balakang. Nih orang nih. Nang senang jin dan jun. Nang senang. Hantu, tapi hantu. Senang. Karena orang yang memfanakan diri daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, syaitan, jin, kada kawa mendekat, hancur. Tuh. Itu orang kesurupan tuh, Pak ai. Tuh. Alah, ini keuntungan orang di sini. Di sisi malaikat mah malaikat bertawar. Karena Nur Muhammad ni ja bisa istiqamah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalul malaikah. Nang kawa nang betuhan Allah istiqamah tu Nur Muhammad ja. Janji Tuhan, innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu, istiqamah, tatanazzalul malaikah, turun beberapa malaikat untuk membantu urusan dunia, urusan akhirat. Orang kada kawa menggawi, sidin kawa menggawi. Orang di sini. Apakah kita kada handak? Handak guru ai mangaji. Sudah ai? Untung banar urang di sini palah. Apalagi di dunia ni sudah nah. Rumah di mana-mana ada. Duit kada bisa pagat. Ya kalo? Anak alim-alim, pintar-pintar. Ayam kada saikung, dua, tiga, talu. Karam pulang urangnya di Nur Muhammad nang ini. Uma, urang ini untung banar. Untung banar. Nang sakit pang guru, hidup sudah sungsal. Sungsal tahu lah sungsal? Pak Harmaji, sungsal ngerti nggak? Hidup sudah melarat. Habis sehari makan sehari. Anak mambuntat. Bini karaing. Rumah barubusan. Apalagi? Ini sama sekali aja nah. Sama sekali aja. Nur Muhammad kada dikaji, sakit pada kayap. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kanapa guja sakit pada kayap? Tuhan manyuruh baibadah batatarusan. Kalau inya kada mangaji Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana jalan ibadah batatarusan jalan? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Di malam ini nah hadir untung banar nih. Banyak baibadah dah. Nah, ini jalan hakikat ngarannya. Sama sidin nih untung banar tinggal. Nih. Gampangan, Pak ai. Ayo. Ada kita nih. Han, makan habis sehari. Ya kalau nang ini kada dikaji pulang. Bah. Sakit pada kayap, matinya tabrak motor. Nauzubillah min dzalik. Nah, supaya kita ni kawa baibadah lawan Allah Ta'ala tu batarusan nah. Ibadah syariat kita gawi, ibadah tarikat kita kerjakan, ibadah hakikat kita kaji, kita amalakan, mengharamakan diri sudah hai nah. Apalagi waktu tu membaca Ya Rabbi Sal tadi, nang haramnya dirinya daripada Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wah, inya lawan Tuhan kita deh. Nah. Nah. Guring urang baibadah. Jadi cucuk haja pang urang di sini mulia-mulia, ibadahnya tu mantap. Ada kita nang kada tahu di sini nih lih, bihinu baibadah istirahat. Guringan, ujar, kakar karuh, karak hidung tahalang. Kalapahan siang. Maka bunyinya sama ini, bunyinya galagau, galagau, galagau. Gelagar lah. Napa gelagar semalam? An. Kisah gelagar ke kita? Am kisah gelagar kada mayu waktu ya lah. Nah, malam ini untung banar pian. Ini ibadah hakikat pula. Sudah kada ngalih kada. Ilmunya tahu. Ruhku, jasmaniku, ana abal arwah wa Adam abal basar. Aku, jar Rasulullah, jar Nur Muhammad, nya nama Rasulullah tu pas sebelum ada dunia Nur Muhammad. Bapak sekalian ruh, pada tuannya ruh. Dan Adam itu bapak sekalian jasad. Sedangkan diri kita ini mempunyai jasad dan ruh. Ruh. Supaya ruh kita ini mesra dengan jasad kita. Nih. Konek kah curang? Konek. Ruh itu hancur, ruh kita dengan Nur Muhammad. Dan jasmani kita hancur dengan Nur Muhammad. Ini langsung aja, handak silsilahnya panjang nih. Khuliqal insanu min tin. Kucipta Adam, kucipta manusia daripada tanah. Tanah itu dikubui, diambilkan daripada air pulang. Air diambil pulang daripada angin, angin diambil daripada api, api pun daripada Nur Muhammad. Berarti jasad kita dan ruh ini adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur nama Tuhan, Muhammad nama Nabi. Dekat dengan Tuhan, dekat dengan Nabi. Ya sudah. Nah, itu orang dekat dengan Tuhan lawan Nabi itu nyaman, nyaman berkeinginan. Berkeinginan nyaman. Nah, ini supaya kita kawa mendirikan ibadah tadi lah sesuai dengan liya'budun tadi. Jadi Muhammad pada istilah lugat orang yang sangat terpuji. Terpuji di sisi malaikat, di sisi manusia, dan di sisi Tuhan. Yang kedua, Muhammad pada istilah syariat nama Nabi, nama Rasulullah. Barang siapa yang bernama Muhammad, selamat daripada neraka. Makanya Nabi Muhammad tu, Pak ai, amun umat Muhammad ni, bah, syukur banar kita ni baumat Muhammad, amun iya ja. Amun iya. Umat Muhammad. Nabi Musa hanya handak jadi umat Muhammad. Nabi Musa. Han. Jadi Nabi dia ulul azmi dah, handak jadi umat Muhammad. Kita pang. Kita nih. Nabi Isa pun handak jadi umat Muhammad. Nabi Isa han, handak jadi umat Muhammad. Umat aja tuh. Jadi syukur banar kita lah. Cuma caranya diri kita ini supaya mukmin, ana minallah wal mukminuna minni. Ya Rasulullah, aku daripada Allah dan mukmin itu daripada aku. Menurut ibadah hakikat, mukmin itu karam dirinya daripada nurku, Nur Muhammad. Itulah mukmin, itulah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ana minallah wal mukminuna minni. Aku daripada Allah, mukmin daripada aku. Maksudnya mukmin itu karamakan dirinya daripada nurku. Terhubung dirinya dengan Tuhan, terhubung dirinya dengan Nabi. Nah, kembali kita bacaan kita. Jadi Muhammad pada istilah syariat nama Nabi, nama Rasulullah, barang siapa yang bernama Muhammad selamat daripada neraka. Yang ketiga, Muhammad pada hakikat, nih hakikat pulanglah, diri Nabi dan diri Rasulullah diutus untuk jadi rahmat bagi jasmani dan ruhani. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, itu adalah lil alamin itu tuh lil milik, dari ujung rambut sampai ke betis. Itu yang dimaksud jasmani dan ruhani itu karam dirinya daripada Nur Muhammad. Itulah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nah, ini syukur banar nama ini nih. Baanum. Muhammad diutus membawa rahmatan lil, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kuutus, ya Allah Ta'ala, tidak kami utus engkau ya Muhammad ke muka bumi semata-mata membawa rahmatan lil alamin. Situ lil milik, maksudnya dari ujung rambut sampai ke tumit, pahamnya jasmani kita, ruhani kita adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam.